Já, Framsóknarflokkurinn hefur ávallt lagt mjög mikla áherslu á atvinnumál. Og núna, hinn seinni ára, þá hefur við séð að það vantar erlenda fjárfestingu inn í landið. Og við teljum mjög mikilvægt að nýta þennan menntaða vinnumarkað sem hér er og þennan sveigjanlega vinnumarkað í það að bjóða hingað erlenda fjárfestingu, gera það meira lokkandi fyrir erlenda fjárfesta að koma hingað til Íslands og fjárfesta þannig í atvinnu hér á landi sem skapar þá meiri skatttekjur fyrir okkur til að standa undir okkar velferðarsamfélagi og skapar atvinnu fyrir fólki. Og það er hægt að gera með því að veita til dæmis skattaafslætti og gera allt umhverfi aðlaðandi og einfalt og opið. Og við teljum að stjórnvöld verði núna að skapa hér meiri stöðuleika, gera það meira lokkandi fyrir fyrirtæki að koma, þannig að þau komi.